CD を焼く場合に非常に便利な編集の方法となっております。So, from the insert menu, if I choose to insert a CD track, this selected event will suddenly become a track on your CD. 挿入メニューの中から CD トラックというのを選びますとですね、今現在選ばれている、このイベントのところに CD トラックの設定が行われます。So here you can move these tracks around within your file. And for anyone who's used CD Architect, you'll see that just about all of the functionality of CD Architect has been brought into SoundForge for very convenient disk-at-once CD creation. 現在の、今回のバージョン10にも、含まれているんですが、以前から同梱されてました CD アーキテクトという、CD マスタリングソフトウェアがあるんですが、その機能と同じようなことがこのサウンドフォージの中から、行うことができるようになりました。From the view menu, you'll see that we have collected all of our metadata windows within this metadata subfolder. And if we display them all, here we've got these different metadata views, including your CD information, summary information, things like that. 新機能の中の一つとして新しいメタデータの、ウィンドウというのが追加されたんですが、この中にもこういった CD の情報を、例えばトラックごとにインフォメーションを入れるといった、今まで CD アーキテクトの中でしかできなかったことが、メタデータという形で、この CD アーキテクト同様のものがサウンドフォージの中からできるようになりました。So one thing to remember is that we brought most of the functionality from CD Architect into SoundForge, but not 100% of the features that CD Architect had. So we are still continuing to bundle CD Architect with SoundForge, and users who want to continue to use that product can. It hasn't been updated per se, but the same version of CD Architect is still available with SoundForge 10. その CD アーキテクトの中の機能が全てサウンドフォージに移ったわけではないので、例えばもう少し複雑なことを設定したいという場合には、今まで通りにCD アーキテクトの方をお使いいただけるようになってますので、用途に応じて両方便利な方を使っていただくということになります。And when you're working in this event editing mode, you should keep in mind that these events are not saved when you save your file as a WAV file or an MP3 file. So if you want to maintain the events that you've created to remember all that information, you will want to save your file as a SoundForge project. このイベントの編集モードで一つ注意していただきたいこととしてはですね、この状態から例えば WAV ファイルとか MP3 ファイルに保存した場合にはこのイベントの情報自体は失われますので、後でまたそのイベント単位での編集を行いたい場合であればサウンドフォージのプロジェクトファイルというフォーマットで保存する必要があります。So the next thing I'd like to show you very quickly, a new feature, is the Elastic Pro Time Stretch and Pitch Shift plugin. 次の新機能で、エラスティックプロのタイムストレッチ、ピッチシフトプラグインを紹介します。So, in the process menu, under time, we now have the old time stretch plugin and the new Elastic time stretch plugin. So, using the old plugin, I'm going to give you a quick preview of what if the old plugin may have lacked. So when we preview this, take a listen to what happens listening to some. Welcome to Acid Wait for number 59 for Friday the 13th. So when you had to slow down vocals or something very slow with using the old plugin, the audio could lose quality and kind of stutter. But using the new Elastic Time Stretch Pro, you get a much higher quality. Welcome to Acid Wait for number 59 for Friday the 13th, 2000. Better quality without the same stuttering that you used to get. 今までのサウンドフォージにも、今タイムストレッチのメニューの中から、選ばれたようにですね、いわゆるもともとついていたタイムストレッチの機能があるんですけども、ソースによって、特にテンポを遅くした場合にはですね、不
不自然さが目立ってしまうということがありました。で今回、Z プレイン、という開発会社のエラスティックプロというタイムストレッチのこれはプラグインとしてですね、新しいエンジンが入りましたので、これによって、よりクオリティを維持したまま、テンポを速くする、遅くする、あるいはピッチシフトをするという、そういう、機能として、新しい機能として追加されました。And because this is a DirectX plugin, you can also use it in Vegas and Acid and other host applications. でちなみにこの機能はDirectX プラグインとして提供されていますので、例えば他のアシッドであるとか、ベガスといった、他のアプリケーションからもプラグインとしてお使いいただくことができます。Some other exciting new features within Forge 10 are the Isotope mbit and dither plugin and the Isotope 64-bit SRC sample rate conversion plugin. Again, they give us more quality, higher quality bit depth conversion and sample rate conversion than the previous versions in Forge. 同様にですね、ビットコンバージョンであるとか、サンプリングレートコンバージョンっていうのは今までのサウンドフォージにもついていたんですけども、さらに今回、アイソトープ社、これはエフェクトであるとか、マスタリング系の、プラグインなどで有名ですけども、そちらが開発した、M ビットプラス、それから、64ビット SRC というよりハイクオリティな、ビット変換、あるいはサンプリングレートコンバージョンの機能がサウンドフォージプロの方に追加されました。Now, the last thing I want to show you, because we're running out of time, is the support for musical instrument file processing. So DLS files, sound fonts, and Giga Studio files can now be opened and edited within SoundForge. So from the Open menu, I've just opened a DLS file, and you'll see that I can now use all of the same effects and processes on the individual notes within a musical instrument file. Be a very useful and handy tool for sound editors. ソフト音源のファイル、例えば DLS ですとかサウンドフォント、あるいはギガサンプラーのファイルを直接開きましてですね、そしてその直接開いた波形のところで、一つ一つの、今まで通常な、サウンドフォージと同様の、編集を行うということができるようになりました。So here's a Giga Studio file. Works the same way as DLS files. これも例えば、そのギガサンプラーのファイルですけども、その一つ一つのただノートの編集であるとか、音質の編集などができるようになっております。So, unfortunately, that's all the time that I have to show you today, but we do have two hands-on demo machines with SoundForge 10 running, and you can give them a try yourself and see how the event editing mode works and other things. And if you have any questions, please ask us. 時間の関係で、その他にもいくつか、新機能あるんですけども、時間の関係ありません割愛させていただいて、今日は実際に触れるコンピューター2台ほど用意してますので、この発表会の後に実際に触っていただいて、またご質問等あれば、私どもの方に質問していただければということです。はい、じゃあ以上、スティーブの方からの新機能のご紹介となりました。では、少し、5分ほどでは休憩という形で、時間を取らせていただきたいと思います。で後半は、スクエアエニックスのソケンさん